Meghalaya a·dokni Garo Hills ba A·chik a·songko a·gimikon uni nitoanina aro uo donge janggi tangenggipa pilak rokomni do·o matburingrangna mingsingbea. A·chik a·songo inditan diltubegipa buring bolgrimrang aro do·o matni ku·rangrang an·ching sakantini gisikko an·saoata. A·chik a·songni dingtang dingtang noksik nokbakrango inditan nina nitobegipa aro rona an·sengbegipa biaprangkoba an·chingna Isol patiaha. Ua biaprangoni bang·batakon an·ching mitamrang mikrontangchi nikmanaha, aro gipin biaprangkode nikpakujan baksa bimingko mangmangba knapakujachim. Ia A·chik a·songni nina nitobegipa aro rona rotobegipa biaprangoni mitamrangko ia kan·dikbegipa mesokanio mesokanggen. Ia biaprangko an·ching bak dake suale nichengna man·gen. Jekai, historical sites ba itihaso nangchapgipa biaprang, mythological sites ba A·chik aganriting ba·anio nangchapgipa biaprang, geological sites ba a·gilsakni gita ong·baanio nangchapgipa biaprang, caves ba rong·kolrang, waterfalls ba darerang, tradition and cultural sites ba A·chik dakbewalo nangchapgipa biaprang, aro migratory bird sites ba a·songgipinni do·orangni bilbachakram aro gipinrang. Ia mesokanio iarangoni adita bakrangko mesokatgen, aro gipin biaprang bang·begenchimoba uarang chu·gimikko iano mesokatna somoini gita chol ong·pajaenga. Skanggipao an·ching historical sites ba itihaso nangchapgipa biaprangni gimin adita niangchengna. Ia bako skanggipa West Garo Hills-ni Tikrikilla song sambao donggipa mingsingbegipa Wadagokre ba Baitbari excavation-ko niangchengna. Ian chonbegipa song damsa ong·oba, iano adita bilsirang skang a·ako cho·e man·gipa rong·teni bimangrang, mongsongbate Shiva Linga, rong·teo kitgimin bimangrang ba noksarang, aro be·gimin basing ba me·dikrangni diklengrang, aro itachi tarigimin nokdringrangna ia songko a·gimiko mingsingangaha. Ia bosturang 4 AD-oni 8 AD-ona badiaba rajani chasongrangoni ine sandirikkite nigipa dolni manderang see uiataha. Indiba rasonggribee da·o ia biapko nirokgipa dongjae buring dikripaha aro nina re·bagiparangba ia biapko sandi man·pilengaha. Minggipin biap, jean India a·songni itihasoba nangchapbegipa, uan Mankachar sambao donggipa Thakunbari songni Mir Jumlani gopram ong·gen. Mir Jumla uan dal·gipa Mughal raja Aurangzebni sipai kotokko dilgipa general saksa ong·achim. India a·songni salgro salaram a·dokrango dakrike re·bapilengmitingo Mir Jumla sachange ia songo janggi galaha, aro ia songon uko gopaha. Da·o nikenggipa dal·gipa gopram nokko adita bilsirangna skang riktaiaha, aro ia gopram da·onaba ia songon dongenga, aro uko sepangjoloni Muslim manderang sandi niroke rakkienga. Ia biapko Muslim manderang gamchate ra·a aro mande ra·bee nirokenga. West Garo Hills-ni Mahendraganj song sambao damgipin mingsinggipa biap damsa dongtaia. Ia biapkon Dorga Sharif ba Dorga Hazrat ine manderang ma·sitoka. Ia biap Tura songjinmaoni kilometer 75-mang chel·a, aro ia biapko nina gipin a·dokni manderangba bang·e re·batoka. Ia biapni ong·baani golpo indake ong·a. Skango ia a·jako Raja Mahendra Narayan minggipa sason ka·engachim. Indiba salsao ia a·jaona namgijagipa skal mangsa re·bae, songni mi misirangko cha·e, manderangna aro rajana neng·nikanirangko ra·baha. Indake skalni kal·ake roaniko ninapjae aro songni manderangna ka·sachake sam man·gipa Sadhu Shah Baba Kamal minggipasa ia skalko uni bilakbegipa samni bilchi a·rikatna man·aha. Uni songgimikko dakchakahanina raja kusi ong·bee una 240 acres ba 720 biga a·ako boksis on·aha. Jeon mingsingbegipa kattabil ba chimitekoba man·chapaha. Ia skalko a·rikgalna man·aniko gisik ra·na rikgipa dorga ba dargako da·alona kingkingba nikenga. Aro ia biapon bilsi rikgitin April ba May jarango Dorga melakoba ong·atenga, jeon Hindu, Muslim aro sepangjolni pilak manderangan kusi ong·bee bak ra·paronga. Dorga Sharifoni adita re·bae Nogorpara songo donggipa ia nitobegipa chibolko Kattabil ba chimite ine manderang ma·sitoka. Agan ritingbaani gita ia chibolko mingsinggipa Rengta Raja minggipa A·chik raja saksa kitatahana. Ia chibolko da·alonaba A·chikrang Miteni Dongram ine bebe ra·a aro indaken Chimite ineba biming donaha. Ia chimite bilongen an·sengbea aro iano namnamgipa chio kal·anirangkoba ong·atna man·genchimode aro nina re·bagiparangna ring choe rona cholrangko bikote on·genchimode, ia chimite Garo Hills-o mingsingbegipa chibol damsa ong·pana man·gen aro sepangjolni manderangnaba dakchakbeani ong·pagenchim. Baghmara ian South Garo Hills-ni Skotong songjinma ong·a. Ia songni jatchio mingsingbegipa biap damsa donga. Ia biapkon Bong Laskarni Gopram ine an·ching uia. Baghmara songko maina Baghmara ine minga ine sing·on, an·ching bang·batan ia songo matchako mande so·otna man·ahani gimin Baghmara minga ine agananiko knaa. Ua matchako so·otgipa mandeara Bong Laskaran ong·achim. Bong Laskarni siani ja·mano uko ia gopramo gopaha, aro da·o ia gopramko nitoe tarie donenganiko an·ching nikenga. Sisobibra ian East Garo Hills District-o Williamnagar songjinmaoni kilometer 12-mang chel·ao donggipa biap ong·a. Ia biap A·chikrangni gisepo damsa gisik ra·na krabegipa biap ong·a. Ia biapon A·chik matgrik Pa Togan Nengminja Sangma, Pa Gilsang Dalbot Shira aro uamangni gipin ripengrang A·chik a·songna warachake British sipairang baksa dakrike janggi galaha. Da·o ia biapo uamangko gisik ra·na gita Pa Togan Nengminja Sangmani bimangko tarie bilsi rikgitan manianiko dakenga. Ia biap Simsang chibimani sambaon ong·a aro iano neng·takram nokrangkoba rike donenga. Bang·bea manderang ia an·sengbegipa biapona picnic cha·naba re·angtoka. Itihaso nangchapgipa biaprangni ja·mano A·chik a·songni nitobegipa chiringdarerang, mongsongbate mingsinggipa aro manderangni nikronggijagipa chidarerangko niangskana. Skanggipao, Tura songjinmani sambao donggipa Pelgadareko niangchengna. Pelgadare Tura songjinmaoni kilometer 7-mang chel·ao donga. Pelgadare dinggni dake bilsue joka aro nitobee wariona ontima. Ia warirango na·tokrangba bang·bea. Ia nitobegipa dareko nina re·anggipa manderang bang·ani gimin Tourism Department viewpoint-koba nigame rona rikaha. Ia darini kosako nitobegipa aro ro·begipa wa·ani jal·ang ba drukoba kabate manderang chi batna jakkaltokenga. Rongdong dare ian South Garo Hills-o Siju songni kosako ong·a. Ia dare bilongen nina nitobea aro bilongen chubea a·brioni ontima. Rongdong dare A·chik a·songo dare chubatgiparangoni damsa ong·gen. Ia Rongdong dareko nigamna Tourism Department viewpoint aro gari parking ka·na biaprangkoba tariaha. Rongdong dareko sepangona re·ange nina neng·bea. Indiba uni nitoako chel·aoni niatosa ma·sibata. Rongdong dareko Nongalbibraoni Siju chipakna re·ango Siju song sokna skang jakasio adita ja·achi re·e nikna man·a. A·chik a·songo mingsingbegipa dare damsa uan South Garo Hills-ni A·sakgre song sambao donggipa Imilsang dare ong·a. Imilsang dare Rompa chibimao ong·a aro ua rakbegipa rong·chungrangni gisep gita nitobee ontima. Imilsang dare nina bilongen nitoa aro chi joksola chubea. Imilsang dareni ontimgipa wario adita na·tokrangba donga aro sepang jolo rong·kolrangba bang·bea. Imilsang dareni nitoako nikna gita je re·anggiparangba Rompa chibimako batsotchengna nanga aro uni ja·mano feet 20-mang ong·gipa darenggipa rong·brakko malone re·angchengesa nitogipa dareko nikea. Sunma dare aro Dimit dare, ia damgni darerang East Garo Hills-ni Nongchram songoni kilometer 3 chel·ao Ringdi chibimao donga. Ia darerango sepang jolni manderang picnic cha·na re·baronga. Sunma dare chubea ong·ja, indiba cho·on cho·on dake nitogipa wariona braia. Sunmadareni paksao apsan chibimaon Dimitdare dongskaa. Dimitdareba chubea ong·ja, indiba rong·brakko silbee joksola. Ia darerangko nina bang·bea chadamberangba chel·a biaprangoni re·bae nitoka. Dobe dare ian East Garo Hills-o Songsak songni kosako sorok samo donga. Ia dobe dare a·brini rimilgipa rong·brakrangko joksole chiringona jokanga. Ia mesokaniko shooting ka·anio nikbagipa pilak darerangoni chubatgipa ong·jaoba, dobe dare gadang bang·batgipa ong·gen. Ia dareo chu·gimik gadang dok dingtang dingtang darerang gnang. Indiba chu·gimikko changsao nikopja, aro photo ka·naba man·sokja. Ia noksarangko January jao shooting ka·ani gimin darerango chi joksola komibea. Indiba wachi kario ia pilak darerangan gipok chipchip dake nitobee jokprakaniko nikna man·skaa. Ian ka·mabatgipa ba dokgipa gadang ong·a. Uni adita kosakon bongagipa gadang donga. Ian bongagipa gadang ong·a. Brigipa gadangko biap ga·nangjani a·selo shooting ka·e mesokatna man·pajaha. Uni adita kosako ian gadang gittamgipa dare ong·a. Rong·brak rimilani gimin aro biap namjani a·sel gadang gnigipa darekoba ka·e mesokatna man·jaha. Bon·kamgipao ian kosakbatgipa ba gadangsagipa dare ong·a. Ia dareni rong·brakrang rimilbea aro a·slang daka. Da·o dipet chingni shooting ka·anio ia dobe darean gadang bang·batgipa dare ong·enga. Damgipin nitobegipa dare uan South Garo Hills-ni Chokpot sambao donggipa dare ong·gen. Ia dareona re·angna nama footpath-rang dongjae, a·bri a·kong doe, bol ja·dilrangko rim·e, rong·brakrangko male, chiringrangko batsote re·angna nanga. Re·angmitingo bang·bea nitobegipa darerangko aro tu·begipa warirangkoba rama jolgimik nikangna man·a, jeon dal·dalbegipa na·tokrang bang·bea. Neng·bee re·baani ja·mano nikgegipa ia nitogipa darekon Bangki dare ine songni manderang biming dona. Bangki dare ba dobe dare gita dake gadang gittam donga. Bangki darekoba chu·gimik gadangrangko changsano nikopja aro mitamko buring bolgrimrangchi peng·dapa. Ian Bangki dareni bon·kamgipa aro chubatgipa gadang ong·a. Ia dareo grikbegipa Ontimram wari gnang. Ian gittamgipa gadangni kosako donggipa gnigipa gadang ong·a. Ia gadangko biap ga·nangjani a·selo name shooting ka·e mesokatna man·jaenga. Gnigipa gadangni kosako da·o nikenggipa ian skanggipa ba kosakbatgipa gadang ong·skaa. Ia gadangba bilongen chubea aro apala. Ia nitobegipa darerangona chadamberang aro songni manderang na·tok rim·na aro gisepo aue rona re·angronga. Ia mesokanio nikanggipa darerangna agreba gipin dam 20-na batpile darerang dongengkua. Indiba uarangko changgipino mesokatskana jotton ka·gen. Ia skanggipa bako nikangkugijagipa gipin an·sengbegipa biaprangko, rong·kolrangko aro Migratory Bird Sanctuary ba a·song gipinoni bilbagipa do·orang cha·amram biaprangko bak gni aro bak gittamgipao nikangskana man·gen.